Sapunapi selanturnyane, kadi diwau prasida jaga kalanturang olih pangwacen Pekan Cempaka. Galah durusang titiang. Angab Ida mangatenin. Inggih. Ratu Ida Dane, para pamiarsa, lan para sutresna ring Gita Santi, wiakti dahat angob pisan ring sajeroning ngantenang parindikan kadi sapunika diwau. Wah. Sang Brahmana yukti wikan. Duaning maka sujatinnyane Ida Sang Brahmana Keling yukti-yukti dahat wikan tur maning dahat ring sajeroning kaweruhan Ida. Mula adi tempek acih. Raris Ida Dalem Waturenggong nglanturang ring sajeroning tel pawecana, Duh, adi, adi Sang Brahmana Keling, yen tuah kadi asapuniki, mula sujati I Dewa tuah arin lah. Lega acih manarima. Selanturnyane yen tuah kadi asapunika, rasa gargita, rasa lega liang gelah nrima sapangrauh Dewa. Enak lungguh peparengan. Duaning kadi sapunika kawentenannyane, to, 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 ne paling melah, mangda Dewa sida jenek malinggih bareng dini ajak beli. Nyakra werdi lawan ingsun. Tur maning sida bareng-bareng dini ngamel jagat nyakra werdi pinaka sang angawrat bareng-bareng dini di jagat Gelgel. Gelgel pura mogi kerta. Sangkaning sih pasuecan Ida Sang Hyang Paramakawi lan sangkaning I Dewa mogi riwastu raris jagat Gelgel pamekas mangguh gemah ripah kerta raharja. Mangke ana warah beli. Duh, adi, adi Dadi Sang Brahmana Keling Déwa, réning buka akéto, né jani ada buin ané lakar orahang beli. Panjak sami apang tetes. Kéto masih pamekasnyané tekéning para panjak-panjak ajak makejang di sajebag jagat Gelgel lan sajebag jagat Bali, apang sida tatas sauninga, tatas pawikan. Buat pejalan Idané. Ané patut ingetang, ané patut tatasang buat saparilampah Ida Sang Brahmana Keling. Ngalahang sahanan papa. Sangkaning kawisésan, sangkaning kaweruhan Ida, sida ngasorang sahanan lara roga grubug ring jagaté. Lamakaning paripurna. Sangkaning Ida gumanti nyomia sareng sami mawasana raris jagaté sida paripurna becik mawali. Sida kang karyan ing ulun. Tur salanturnyané mawasana puput utawi sidakarya yadnyan gelah dini di jagat Gelgel. Mangké ngulun mapaica. Né jani, to, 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 gelah sida, sida ngicén pinaka gelar utawi anugrah kapining Déwa. Mangké ana kepasihin. Adi, Sang Brahmana Keling Déwa, né jani beli ngicén adi tuah aran. Dalem sida karya ngaran. Aran I Déwa sing nyenada lén, tuah kapasihin Dalem Sida Karya. Ngawit jani pastu acih. Tur Né jani I Déwa lakar pastu, Beli. Temuang rauh kawingking. Tur maning pamastun Beli apang sida katemuang ngantos kapungkur wekasan. Nah. Asing sang menangun yadnya. Mangdané sida sang sapa sira ja, sira ugi sané nabdabang utawi ngwangun yadnya punika. Tirtan Ida patut lungsur. Yata agung, yata alit, mangda sida nglungsur tirta sidakarya, yén ageng raris wéntenan yadnya, punika nuur topéng sidakarya, yéning malit senorannyané wantah nglungsur tirta inucap. Ngaksamayang tur muputang. Suksmannyané pikenohnyané raris wantah mangda sida ngaksamayang sahananing kakirangan yadnya inucap, tur maning muputang punika sajeroning yadnya sané sampun prasida kalaksanayang utawi kamargiang. Sapunika puput sampun. Inggih, Ratu Ida Dané, para pamiarsa, para darsika sinareng sami, wantah ja kadi asapunika ring sajeroning carita Gita Santi Sidakarya mawasana sané mangkin puput sampun antuk titiang ngaturang. Pamargin sang maraga luih. Daging carita utawi bantang caritanyané boya ja sios wantah inggihan pamargin Ida Sang Brahmana Keling, Ida Dalem Sidakarya sané kalintang mautama. Mogi wénten pikenohnya. Pangaptin titiang raris, yadiastun akedik aselem kuku, mugi wastu wénten pikenohnyané raris. Yéning satua bekel ngipi. Inggih. Titiang caritané puniki satwinaluya ngempeng-ngempeng ring sajeroning sadurung Ratu Ida Dané pacang makolem utawi sirep, sakémaon sané seneng raris pinaka bekel sadurung puniki ngipi utawi nyumpena. Wah. Yéning iwang ampurayang. Raris sakadi pamungkah sané riin atur uningayang titiang, duaning titiang seka santi bebranangan, tur maning nagingin galah ritatkala kawéntenan jagat Covid-19 kadi mangkin, para angga seniman nénten dados medal kija-kija, nah puniki maka jalaran titiang nagingin ampurayang ring sajeroning kakirangan lan katambetan titiang makasami, tan sida raris ngawirena utawi ngawiledang sang miarsayang, sapunika taler inggihan pangwacén makakirangnyane lan paneges sakadi titiang banget mawali-wali titiang nglungsur pangampura. Puput antuk Parama Santi. Maka wasananing atur raris titiang sareng papat nyinep puniki ring sajeroning gita pustaka sidakarya antuk uncaran Parama Santi. Om Santi, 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 Om.